Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ телекуракансем. Кӑларӑмӑн черетлӗ калаҫӑвне наукӑпа ҫыхӑнтартӑмӑр. Юлашки вӑхӑтра вӑл шайра улшӑнусем чылай пулса иртеҫҫӗ. Кашни кун тенӗ пекех технологие, ӑслӑлӑха ҫӗнӗлӗхсем кӗреҫҫӗ. Унта вара пирӗн ентешсем те сахал мар витӗм кӳреҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн прикладной физикӑн тата нанотехнологисен кафедрин ассистенчӗ, университетӑн ӑслӑлӑхпа тӗпчев пайӗн кӗҫӗн наука сотрудникӗ Алиса Краснова Аспирант ҫеҫ пулин те унӑн туртӑмне кура ӑна пӗр-пӗр профессор шайне те кӗртме пулать пулӗ. Ҫапла, Элиса, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Вӑл шая халех ҫитеймен те-ха, анчах та тӗллевне лартнӑ. Юлашки вӑхӑтра пӗр юхӑм пур ӗнтӗ хӗвел энергетикине усӑ курасси. Сӑмахран, Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑна тӗпчеме сирӗн ятарлӑ лаборатори те пур. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх эсӗ унта час-час пулкалатӑн. Мӗн тӗпчетӗр эсир тата обществӑна епле усӑ кӳрекен япаласем шутласа кӑларатӑр? Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗрремӗш корпус тӑрринче 2012 ҫулта хӗвел электростанцийӗ туса лартрӗҫ. Эпир унта мониторинг ертсе пыратпӑр. Тӗпчев ӗҫӗсӗр пуҫне студентсемпе вӗренӳ ӗҫӗсем ирттеретпӗр. Уй ҫав енпе хӗвел завочӗсем валли тата Чӑваш, Чӑваш Республикин предприятийӗсем валли специалистсем хатӗрлетпӗр. Ҫак хӗвел энергетики вӑл экологи енчен экологинчи таса энерги шутланса тӑрать. Ҫак енпе тӗпчев ӗҫӗсем ертсе пымалла ман шутпа. Вот сире мӗн усси парать вӑл, сӑмахран, хӗвел энергетики вӑл пирӗн пуласлӑх-и вӑл е ӑна эпир усӑ курма пултарап-и? Вот мӗнле шайра ҫитнӗ эсир паянхи куна тӗпчесе вот мӗнле ӗҫлетӗр? Паянхи кунпа пурӑнмастпӑр. Ҫак, ҫак енпе пӗлӳсем пире тепӗр темиҫе ҫултан кирлӗ, питӗ кирлӗ пулаҫ ман шутпа. Мӗншӗн тесен ҫут ҫанталӑк улшӑнса пырать, пире хӗвел энергетики питӗ кирлӗ пулма пултарать. Мӗншӗн тесен вӑл экологи енчен питӗ таса энерги шутланса тӑрать. Экологие пӑсмасть тесе каласшӑн тесен? Экологине пӑсмасть. Ҫапах та вот мӗн енче усӑ курма пулӗ вот хӗвел энергетикине? Пачах та эпир ҫӗр пурлӑхӗпе усӑ курнине манса кайма пултарайӑпӑр-и е хӑш-пӗр енсемпе кӑна ӗҫлеме пулӗ-ши унпала? Хӗвел энергетики, энергетика вӑл пирӗн лабораторинче пӗтӗм корпуса энергипе тивӗҫтерет ӗнтӗ. Тивӗҫтерсе тӑраймасть. Вӑл анчах та хамӑр лабораторине энерги парса тивӗҫтерсе тӑма пултарать. Хӑвӑр лабораторире ҫавӑнтан усӑ куратӑр тесе? Эпир усӑ куратпӑр та унта тата аккумулятор тӑрать, энергине накапливать туса тӑрать. Ҫапах та эсир хальлӗхе хӑвӑра валли те усӑ курмалӑх аталанса ҫитеймен. Анчах та вот миҫе ҫултан пулма пултарӗ вӑл? Пирӗн Чӑваш Республикинче пӳртсене энергетикӑпа тивӗҫтерме пултараймасть. Ӑшӑ ҫӗршывсенче питӗ хӗвел энергетикине усӑ кураҫҫӗ. Эсир ӗнтӗ вӑл енпе ытлах ӗҫлесе каймастӑр ӗнтӗ хӗвел энергетикипе, сирӗн теми те урӑхларах ӗнтӗ, ҫапах та эсир унпа кӑсӑкланатӑр. Вот эсир 2013 ҫулта ҫамрӑксен наука инноваци умник конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи пулнӑ, ҫавӑн пекех гранта тивӗҫ пулнӑ. Мӗнле майпа ҫак гранта тивӗҫрӗр? Вот мӗнле туртӑмсем пулнӑ сирӗн? Тата ҫак грант илни сире мӗнле пулӑшса пырать? Ҫак грант ҫӗнтерсе илни мана тӗпчев ӗҫӗпе ӗҫлеме питӗ пулӑшать. Эпӗ ҫак направлени, ҫак направленипе 3 ҫул ӗҫлетӗп. Ну, 3 ҫул ӗҫлетӗн эс мӗнле енпе? Ҫӳхе пленкӑллӑ технологисемпе ӗҫлетӗп. Вот мӗн тума парать вӑл пире? Мӗн усси парать вӑл ҫӳхе пленкӑсем? Ҫӳхе пленкӑсем вӗсене микросхемӑсенче усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем технологине улӑштарма пулӑшаҫҫӗ. Лайӑх енче улӑштарма пулӑшаҫҫӗ. Алиса, пуласлӑх нанотехнологире теҫҫӗ. Вӑл пирӗн патра ҫити хӑҫан ун улшӑнӑвӗсене, ҫӗнӗлӗхсене туйса илӗпӗр? Хальхи вӑхӑтра нанотехнологи питӗ аталанать. Пирӗн университетра та, Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Специализаци физика наноструктур уҫнӑ. Эпир унта студентсене студентсенчен ҫак нанотехнологи направленийӗпе специалистсем хатӗрлетпӗр. Вӗсем студентсем питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ нанотехнологипе ӗҫлеме. Халь эпир тӗпчев ӗҫӗсем ертсе пыратпӑр, анчах та тепӗр темиҫе ҫултан ман шутпа ҫакна пирӗн пӗлӳ илнӗ ӗҫсем ҫӗнӗ технологисем хатӗрлеме пулӑшӗҫ. Мӗнле технологисем? Микроэлектроника енчен ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ электричество приборӗсем кӑларма пулӗ. Вот сӑмахран, эсир ӗҫлетӗр. Хӗвел энергетики ӗнтӗ тата унта перекетлӗ энергетика теме пулать ӗнтӗ. Вот ҫакӑн пек калама пулать-и, сӑмахран, эсир ҫын пек шутласа кӑларма пултаратӑр-и? Хӗвел энергетикине усӑ курса тата ытти нанотехнологине усӑ курса эпир энергие перекетлӗ усӑ курмалла эсир темле ҫӗнӗ япаласем шутласа кӑларма пултаратӑр-и, сӑмахран, килте ҫутӑ ҫутни тата ытти мӗнсене, пӳрте ӑшӑтмалли меслетсене тата вот мӗнле эсир ҫӗнӗлӗхсем кӗртме пултаратӑр? Эпир хӗвел энергетики енчен тӗпчев ӗҫӗсем хатӗрлет, ӗҫлет, тӗпчев ӗҫӗсемпе ӗҫлетпӗр. Хӗвел элеменчӗсене лайӑхрах ӗҫлеччӗр тесе ҫав направленипе ӗҫлетпӗр. Малашне те эс ҫав хӑшен пек каясшӑн хӗвел энергетики енӗпе е тата ытти урӑх тема суйласа илесшӗн? Эпӗ урӑх ӗҫпе ӗҫлесшӗн. Хальхи вӑхӑтра микроэлектроника аталанӑвӗ ҫӳхе пленкӑллӑ технологине активлӑ ӗҫе кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Ҫак вӗсен никӗсӗнче ҫӗнӗ электричество хатӗрӗсем туса кӑларма пулать. Эпӗ ҫӳхе пленкӑллӑ терморезисторсемпе ӗҫлетӗп. Ҫак терморезисторсене, ҫӳхе пленкӑллӑ элементсене температура, ток, напряжени виҫевӗсенче усӑ курма пулать. Ҫак енпе эпӗ тӗрлӗрен конкурссенче хутшӑнатӑп. Конкурссенче хутшӑнни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен унта питӗ лайӑх специалистсем, ҫак направленипе специалистсем питӗ нумай. Вӗсемпе калаҫу ирттерсе вӗсем сана тӗрӗс направить тума пултараҫҫӗ. Тӗллевӗ сан мӗнлерех, тен, профессор е академик пуласси? Халӗ эпӗ аспирантура вӗренетӗп. Тепӗр икӗ ҫултан вӗренсе пӗтерсен ман пӗрремӗш тӗллев диссертаци ӗҫне хӳтӗлес тӗллев пур. Нанотехнологин пуласлӑхӗ сирӗн пултарулӑхран самай килет ӗнтӗ. Эпӗ вара сирӗн тӗллевсене пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунатӑп. Эпӗ вара телекуракансене тепре тӗл пуличчен тетӗп. Сывӑ юлӑр.